Hinkhe norokni kanmung chumung khub naithok. Ang bo naithokjakha, kwbangma borok rok bo naithokjakha. Hinkhe nini chwng khe puila phuru uansuk tonglaimani chehra simi se naithok wngna, kanmung chumung rok bo naithok wngna. Hinkhe ang niji bo bini gan khwnakha, belai khwnatok. Sir, ang to ani 100% rwkha, tabuk obo judge songse sai mano, tabuk borok tamo decision khlai. It depends on judge. It totally depends on judge. Nini hoite kuno ani ang perform khaima jaga kisa swk derakha, oro wngliya na, abo hai rok kwda kahakha? Ni sir, amtwi rok wngjakya. Music rok le comfortable da wngjak? Music ang borokno bahai khe thank you sanai, ani gano aswk kaham khe rhythm bai aswk kaham khe feelings rwo. Je rwchapnai manya rok phano borokni music bai rwchabwi mannai, aswk kaham khe aswk music tamnai kwrwng borok. Means borok music rwma se ultimately feeling phai paio. Borok music rwma se confidence phai paikha alka kaisa. Acha. Hai se. Nogo wansugwi phaimani slai teibo kaham o jaga performance mankha ta na? Ni sir, BTO sir, ang saimaya do. Totra khe means lumjak se sir, ang wansukliya ta lumwi emne no lumjak, totra bo paijak, oro phai bahai khe performance rwnai hinwi abo kirijagwi tongmani, borok music rwmani pore pura confidence phai baikha ta sir. Sabrum sir. Bumung? Ishita Tripura. Tam khlai tong? Studying in class 12 in Shishu Vihar Higher Secondary School. Tini ni nwng rwma jaga o bahai selection wngkha nwng abo hai rok khada khaka na kwrainai abo hai rok da khaka? Tam khakai tong? Ang sir normal no, mankhe mankha, manya khe manya thang. Performance rwi mankha ang ani 100%. Abo bai no ang happy. Oro khe participate khaimani karon khe tamo? Kunu prize jidina bagwi rok da na kunu ei popular wngnani bagwi, sinijaknani bagwi, abo hai rok kunu ekta sokni bagwi simi khlaio, abo hai rok kunu obo swrwngwi ang teibo bwskango obo twi khlai thangnai, kunu mission rok target rok twi tong? Sir, ani target aswk no tongmani YouTube o jate ani kaisa phano video popular wngthung. Tei khe baki jotono judge sai mano. Acha. Khe aboni bagwi se phai mano. Khe nini channel rok ta tong? Personal channel rok? Sir, kwrwi, kwrwi sir. Khe khulokna rok hinwi tong? Sir, professional wngkhe se khuloknai, tabuk ta ang aswk bo professional rok bo ya. Normal borok se, normal singer. Kono pod rok bo kwrwi. Khe nini logi sab sab phai tei nini ama, babu, nini ama buko bini thaka? Nini ama kisa? Norok bo phai sidi kunu gana. Phai dagi khe na nini bwsajwk no? Niji, niji. Ang khe exam tongo, ta rwchap di hinwi, bo khe hwno, "Hi ama, ang participate khaina muchungkha Khumulwngo, ang kunu dino phaiya ko, mane, amtwi participation o, hinkhe ang join khainai." Hinkhe chwng o, mane, full family bono support khaikha ta phuru. Puila phuru khe support khai tongmani? Oi, bini o ongko rehearsal no nugwi, mane, chwng bo, "Oi, rwsidi nwng aro, participate khaisidi." Mane, bini bagwino chwng tabuk aswk jora norok bai bo malaikha hinkhe belai kheno khusi wngjak chwng. Puila phuru audition riya sini swkang? Ang exam tongo hinwi, exam tongo hinwi, mane ang tabuk wngko khaisidi next year o rwdi hinwi. Khe. Ang swngna muchungmani khe audition riya sini swkang da norok permission rw, audition rwui paida permission rw? Nogo khe mane bo to mane gan rok wngko khai bo hinkhe no chwng bo raji wngwi thango. Aphuru audition riya khuna? Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe bono full support khaio. Tabuk de nini bwsajwkni talent bo nukha, rwchapmung bo khnakha, hinkhe kwbangma borokno yapha khorokma borok bo nukha, hinkhe bahai ma tong bwkha rogo ani bwsajwk aswk jora phano phaikha. Tini ang media ni through hoito jotono no sana muchungkha, ang belai kheno khusi nangjak tini. O media ni through hoito chwngno aswk borok sinikha. Jodi by chance tikiya rok wng thang khe, kuno bono hwnmung rok, samung rok, abo hai rok, bwkha dukhu rok, bomo hai rok? Bwkha dukhu se nangya, karon o media ni through te ani sajwkno mane aswk borok sinikha, obono ang belai kheno hambai media no. Acha, acha. Hinkhe bahai nini babu khe sa chajak? Ani sai bini babu se besi support khaio bono. Oro phailiya? Bo to post duty. Tam khlai tong? Assistant sub inspector. Norok khe tam khlai tong? Ang da, ang housewife se. Ama khe bathroom singer se. Norok bini rwchapmung ang abono bo phunugwi rwmani je bo o jaga hall bisingo rwchapmani, abono bo norokno phunukgano hinkhe tabuk bo gana rwchapkha abono bo kisisa haino kheneri phunuk rwchap ta. Kiphilna lam rutugwi manliya de khani thaio, kwmajagwi mang chini bagwi khatungwi nwng waui kwlangma. O gan rwchabo na? Acha, omo nwng niji niji swrwngmani da naikhe kunu jaga ekta agi rogo kisa misa swrwngjak rok da na, omo hai orchestra dorchestra rogo rwchapjak rok da? Rabindra Bhavan o rwchapmani, sir. Rabindra Bhavan? Rabindra Bhavan o Kokborok Day o rwchapmani. Ihi agi rogo kunu jaga swrwngjak rok da? Kunu nini master te tong, teacher te tong? Ani Kokborok song rok ni omtwi le teacher kwrwi, ani khe classical bai Rabindra Sangeet ni se teacher tongo, sir. Acha. Nini school ni bumung? Sangeet Arati. Acha. Hinkhe tini naisingwi thangnai da, result khwnai thangnai da, naikhe khwnaiwi thangsinai? Sir, ama se saimano. Bahai hin tong, norok result khwnai de thangnai? Bono chesta to khai tongo, result khwnai thangna muchungjagwi tongkha chwngbo. Obo naigrana. Khe tei bisi kwrwi kha, tei swrapsa tongkha hwnkhe no result wngsinai. Tabuk do motamoti paijakno, tei swrapsa tongkha hwnkhe no chwng sao pai paiya khwnai thanglai. Khwnai thanglai sini hai da bwkha poriskar khe khunju bai thang, on jaga tei khwna man slai. Hwnkhe tini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai.